vangbohna jalin ahung hung tai tuni hin. Dinga jing u silver jubilee hi kipah tah in lim jing u te. Jubilee ahung lhung tai, ate akhang i pon jauvin, vahchoi u te silver jubilee hi. I kinepnau silver jubilee hi, Pathen loupina hi jing hen. Kongpi le baja tum ging ngaito thun, chamna silver jubilee. Let jing hen kum khosotna dingin, chung Pathen phattheibohna hi hen. Jubilee ahung lhung tai. Phat pha damna eipeuva, i Pau Pathen thangvah in um hen lang, Pathen henga tao te. Lungsetna le ngailutna dimset hing jing ka Pathen. Na lungsetna neichen uvin, tuni nikho, nikho phatah neipeh jal un na min theng loupi ka thangvah na hi. Hing jing ka Pathen, 1993 a pat a nute hon nampi sung phatna le lhoina ding ahin lheipiu, thohat tah a ahung lheina gao. Tuni kum 25 alhinna chan a jong boina hahsatna umlou hel a, nahin puilhung jal in na min theng loupi ka thangvah kit na hi. Hing jing ka Pathen, tunai 25 lhinna melchihna sung hondohna kan nei diu ahin, hichea hung kimang ding kin thempu nangman hin kithopi a hin mangcha a, kondang hin mangcha a, vahchoi lasa ding ho hin mangcha a, mipi ho hin kithopi a hin penpi a, ka lah uva lhagao va hung lha ding na koma kahung tao kit na hi. Hing jing ka Pathen, tuni nikhon ka lah uva lhagao in hung lhan lang, leiset thil a eisuboi thei u, eisumil phat uva kona nangman neichom khan uva, ka phat te ho hi ahi bang tah a kan chai theina diuvin na lhagao va neiumpi diuvin na koma ka tao kit na hi. Na cha hat lou lhinglel tah hijongleng, tuni nikho a ka program man ding ho jouse na khut theng a hin vopsah in na koma ka tao kit na hi. Na cha hat lou tah hijongleng, tuni phat ka pet kon uva, na henga panpina le kithopina ngai a ka taona le ka thumna te ho, ka khelna ho lungset nei ngaidam ka thum ho phatthei eibohpeh diuvin, hing jing ka Pakai Jesu Christa na mina ka tao ahi. Tuin mipi jouse lunglut tah in vahchoi la, houbung la number 2 chu ana sakhom taleu hen phante. Hosanna, samin la sauvin. Hosanna, Hosanna. jahpeh diu, Reverend Retired T. Janglhun, Chairman, Nampi Kipumkhatna Maicham, phat mu dingin Pakai Jesu min in kahin tao. Pathen mite, Pathen in ama min a kou adeitel, alhentum ho chu itobang mi hiuvam, tuna eiho itobang a ipankhom thei u hi, ti hi, khatna chun believers, Jesu Christa sana chonset, thupha choiya chonphatna chang ho jouse chu hitobang kiloikhomna le vahchoikhomna le pankhomna hi pangpha hiu toh kilhonin, nina chun sopi u le nao, hina pa, tahsa le lhagao a kingailutna pangkhom, kiloikhom ho chu ahiuve, ti ahin. Abana disciples ti chu ahile, anungjuiya ihinkho Pakai a dinga pedoh ho chu ahiuve. Abana imin u chu kiloikhomnau chu Christian tia minsa ahung hitai. Hiche chun itahsan u le ikinepnau, tonsot khonunga ding chan geiya ihin dan u le ichon dan u hiding aphondoh ahi. Ngana a, saints, mitheng, Pathen, Jesu Christa thisan thenga kilhatdoh a, vanmi hiding ihiu toh kilhonin, tu leiset hinkhoa hi, ilennau vannoi leiset um jongleu hen, amina ama cha ihiuva, itonsot khonung diu kinepna pa chu, Pathen mite, chukit le, thohhat le hahsatna tamtah jong thohchaiya, chule khopi theng Jerusalem a kinepna nei ho ihiuve ti imu uvin, hichun, hitobang min ngaitah, atahsan ho, u le nao khat a um ho, chukit le seijui, Jesu Christa seijui ho banjom tuna ikhanga um ihiu toh kilhona, imin u ngaitah Christian title inei thei uva, thempu saints, thempu hina tao thei, thum thei, lhagao le tahsa a dammona nei ho taopi thei ding, halna le hatthahna um theina dinga tao ding, kipumkhat kilungtonna ding le toh kasuna thei dinga taokhom ding, pangkhom ding ho hinau pa chu, hiche New Testament a hin, atahsan u Jesu Christa a kingam a, chuteng le ama nungjuiya Jesu Christa mintheng pana, lungdei khat kibang, lungtup toh gon kibang ho chu ahiuve, ti hi imu uvin. Hitoh kilhon chun, tuna hiche nute taokhom ho loi thupi chu, Psalm number 33 chang 12 na chun, a Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve. Pakai in agou lo dinga alhendoh mite chu anom uve. Kuki Women Union holoi tohgonna noi le apanlah nau, an ngol taona pan ala a, chi le nam le gamsung kitoh kichamna ding le pankhomna thei ding, hitobang pan ana lah nau kum 25 Silver Jubilee man ahi toh kilhonin, hiti sung hi Pa Pathen min loupina ding le Jesu Christa min ngailut phondohna ding le, amina thuma tao ho jouse lungkhat thukhat kicha panlah a, alenggam achalna ding le amin loupi phondoh a um thei a, tahsa le lhagao a kingailutna nei a, chule khonung ding chan geiya, thi chan geiya pangdet thei dinga kipedoh ho, min ngaitah nei Christian ho hi, i Pathen u, Pathen dihtah, lei le van sem Isaac Pathen, Jacob Pathen, Abraham Pathen ahi toh kilhonin, hiche sung hin tahsa le lhagao a kipumkhatna le kilungtona ahin sodoh a, Christa lenggam achalna thei ding le amite toh kapha tamtah sodohna thei dingin, Pakai lhacha Reverend Janglhun in, Pa Pathen loupina ding le Jesu Christa min ngailut phondohna, Lhagao Theng umpi le kaihoina phondoh a um ding theina dingin ilah uva Pathen in cham le lungmonna in umpi tauhen tin kahung doh tan ahi. Amina thuma taokhom le kipumkhat kilungtona nei ho jousen, kum 25 kona kum 50 chan gei Golden Jubilee jong kitup le lolhinga mang dingin Pathen in phatthei boh tahen. Pakai hatchungnung kahou lai u hing ding Pathen, lei le van sem ka Pathen u nahin. Kapu kapate hon aphat chan nangma ana mu hiu jongle, nangma mu louvin namelmapa Satan houna le jana in anei lama phatthei boh channa te ho, sa e chang ai chan le hanin namin chang, namin thang hen lang hijongle, tua khanga mite hon Pakai nangma ka Pathen u nahi hepuma, kabol katoh ho jouse lhagao le tahsa a nalungset vangbohna kachan nau ahi jeh a, ana pandoh thei a, ana banjop thei a, toh molsohna khat hiche sung hondoh ahi toh kilhonin, Pakai nangin hiche song hi huin vengbit in, amaho jousen ngailutna le kilungto kithukhatna tohgon sodohna thei ding, akampang sunga song lekha thupi ho nang lungset phatthei boh channa ding a nangin eikin phatthei uva, keiho jouse a dinga nangma mu a, nangma he a, na anga kuna tao a, lhagao le tahsa nun le khankhosa dan thema, hitia chu nangma leng thempu hitet thei dingin nakhut a kahin taovin, kakipelut nauvin ahi. Loupina nang chang kumkhon lang, nalenggam a dinga hatah le hangtah toh kapha sodohna thei dingin, khonung dal hijong lang o Pakai, aphatcha ana lim le nangma ana hol lou kapu kapate ho aphat cheh nung in abeitan. Tua khanga mite hon nang lungdei lam apha la thei jong kahen uva, nalungset phattheibohna chunga namin thangvah le nalenggam machal theina dinga pan kalah theina diuva, nangma manchah pha hung japhong na ding hiche song chunga jong hin nathilbol thei tha nangaitan kataovin ahi. Loupina nang changin Pakai Jesu Christa mina kataonau, Pakai Jesu Christa min lungsetna vannoi thei nei san pu. Amen. Amen. Pa Ngamthong, Songpi Area Chief Association Chairman kou te. Songpi Area nute ho taokhom, kum 25 channa hetjingna dingin, keima Songpi Area Chief Association Chairman hin ahin dahpi chupna akhatveina kahin nei in ahi. Pathen loupina chang tahen. Anina Pa Manglal, Chief Association Secretary, Songpi Area. Athumna a Nu Veilhing, Chief of Songpi Khela. Abana ko yot, abana. Pathen min loupina dingin kakhen tai. Angana Pa Hemsei, Nampi Maicham Secretary. Pathen chu loupi hen. Abana chu ani. Nu Veilhing. Pathen loupina chang hen. Aging hoi dive nanga. Kum 25 chan nge ka pa nampi a dinga taona galsat neipui pau Pathen thangvah nung hen. Upa Kaigin, Upa Kaigin, chima sa hanu. Pastor H. Kamdum, UPC, Reverend Pau Sehe. Upa Songlal, Upa Kaigin. Upa Thangmang hi, Haosapu Ngamlun in khel ding ahi, tua hi Haosapu Ngamlun in khel ding ahitan. Aban le Pa Thangjangam, Lenglekot UPC Houbung Secretary. Ama hi Houbung Secretary hi, Lenglekot Houbung Secretary pa hi. Upa Pauhen, K. Gamdum hi, ahung talou jeh in Pa Seikhojang. Pa Seikhojang, Gangpijang in khel ding, Pa Seijang, Vengnum le Gangpijang hi. Gangpijang houbung a, hiche taona ana kipe jeh a ama hi, ama pa a kona hiche ana kiphutdoh tobang ahi jeh a chu ama hung kipe hi, tia kona nei ta. Aban le, Nu Phakholam, founder KW Songpi Area. Abana ding sampa ke Nu Neokho, KW member. Nu Neokho, hi solo bo, Nu Neokho. Aban le Nu Nemjalam, founder member, Torphei. Hung lou ham, ahung lou va le. Upa Chinjathang, Tilhangnop, Upa Punin khel la phante. Aban le Nu Themkholam, KW member, founder lang jong nahi he ama hi. Aban le Nu Nemjava, President, KW tutu a. Nu Lhingneichong, Vice President, KW Songpi. Hallelujah, sound down ni. Pakai Jesu loupina chang hen o. Themkholam, President, Jordan Pulang lou jin. Tuni a song 18 sipu, different, ti lang tunin, te la phante. Achaina a Nu Nemsi, Songpi Area KW member. Loupina Pathen chang hen o. Aban program hi. Vahchoi la isapi diu nungah Lamneilhing, Matalam Bulen KBC, aphat man lou ding ana kou taute. Pathen vangbohna jal in ahung lhung tai. Tuni hin tila hi. Nu Lalam hin ase. Tuni ilapi ding uva ana sem chu Pathen loupina dia kahin sah ding ahi. Nute ho kipana jal a ilam nom u jongle ilam thei u ahi ti chu kahin seinom e. Pathen vangphatna jal in ahung tai tuni hin. Inga jing u Silver Jubilee hi kipah tah in lim cheh u te. Jubilee ahung lhung ta, ate akhang ibonchauvin, vahchoi u te Silver Jubilee hi. Ikinepnau Silver Jubilee hi, Pathen loupina hi jing hen. Phungpi le bacha tung kingaito thu, chamna Silver Jubilee. Let jing hen kum khosotna dingin, chung Pathen phattheibohna hihen. Jubilee ahung lhung ta, ate akhang ibonchauvin, vahchoi u te Silver Jubilee hi. Ikinepnau Silver Jubilee hi, Pathen loupina hi jing hen. Songpi area chi masa chun ngaite, thangvah dong potna konin. Hin veuvin tuni hin kipah tah in, kamang tauve Silver Jubilee. Jubilee ahung lhung ta, ate akhang ibonchauvin, vahchoi u te Silver Jubilee hi. Ikinepnau Silver Jubilee hi, Pathen loupina hi jing hen. Jubilee ahung lhung ta, ate akhang ibonchauvin, vahchoi u te Silver Jubilee hi. Ikinepnau Silver Jubilee hi, Pathen loupina hi jing hen. Pathen loupina hi jing hen. Pathen loupina chang. Nungah Lamneilhing thim lheh jingin, Pathen in mabana jong ma pui jing hen lang, phattheiboh jing hen lang. Sopinu Lamneilhing, anu hi kapahcha in, area taona a kachanu in jivai jipha a kimuna dingin, dan khal khal jong katipoi, ipi jongle alungset thei kimuna ding tia, maicham ahin sempeh ngam jing hi, nute lah a dinga ipi ham pachat nom tah a kageldoh ahi a chu tunia, kisosalna hilou in na, kathupi sah jeh a chu kahin phondoh ahi e, ti chu ahin, abanin achal u hitin program u hi, polanga ding hi langa ki continue tou ahi jeh chun, alom poi tilou hi la na, alom dan a ini gel diu, akijih jouse hi, itol lhah diu ahi e, tuin condolence taona phat hiding ahin, chua hin, Reverend Pausei, UPC District Secretary, Churachandpur, ama hiding ahin, chujoule vahchoila golhang Letminhong M Gangpijao EC ahin tin, ama jong gotsa nom tin tun, Reverend Pausei, amun lo din nakou taute. Hilai a condolence mang dingin nin gon u kipah in, le nute min in peh u hi, Amtalou nu Phatin, Lambulen Haosapi kiti in, chule nu Lhingneikim, ahi nu Kimzalhing, kasei dihna am? Amaho thum hi KWU, Kuki Women Union langa mopo lamkai lui, tua mel mu ding um talou ho thum sunna program ijah diu ahin, tunia hiche program ijah diu hi, amaho thum thina igeldoh uva, amaho lunghem ahilouvin, amaho igeldoh chan uva, Kuki Women Union, Songpi area, hiche hi isuhhat uva, isuhhing nau ahitheina dingin, tunia condolence program a hung jao jouse, kipna le ngehna kahin nei ahi. Le, amaho history jong chu, asei phat a kingai lheh le chu hoi ding ahi. Lampang chu la kigong tapon, asunna hun in nei mai ding ti bonchan ding hung tiuvin, Pathen lekhabu theng kahin simdoh ding, sunna nei ding u, taona aphat jo ding ve bon ding hung tiuve. Thuphon bung 21 chang 4 a, chule amit cheng uva amitlhi chengseu atheh ngim ding, chule thina um talou hel ding, chule lhasetna le kana, chule nat thoh gim um talou ahi. Thil masa ho chengse chu kitolmang soh ahitai ati. Pathen in thu phatthei boh hen lang. Tuni ni sopi ho thum hi thina um talou, natna um talou, kana um talou, lhilonna um talou. Hiche chung gam a chu ana che masa tauvin, amaho nunga eiho jong iche diu ahin, amaho thum ma hilou ilhang sung uva, mi phachom ngai tahtah, mi tamtah, hinkho ana bei a, ina dalha jong tampi aumin, amaho jong igeldoh thau nau jong hintin, amaho thum adeh deh in, um talou Nu Phatin, Lambulane Haosapi, um talou Nu Lhingneikim, um talou Nu Kimjalhing, amaho geldohna in ibonchauvin, phat chomkhat silent hung tiuvin, ken taona a kahin jop ding ahi. Ahile abonin, hun cheh in mitsingin, amaho sunna nei le phante. Pakai hingjing ka Pathen, Nazareth Jesu, nangin neimu uvin neihe uvin ahi. Tuni nikho hin, i Songpi area Kuki Women Union hon hun sot tah ana ngaito Silver Jubilee ana gongdoh uvin, tuni nikho hin Silver Jubilee kum 25 lhinna hi manglim maimai got louvin, mi lui hiche ana phutdoh a, tha le jung ngaito da tamtah senga, ahinkho ana che tasa nute ho thum geldohna tha in kanei uvin ahi. O hingjing ka Pathen, atohna u athamna ho, tuni hin amaho sul nunga nute hon ma ana la uvin, ahin lamkai uvin. Tuni jong Silver Jubilee kilom tah ahin matpi uvin. Hiho jal in nahin kipah thu kahin lhut ahi. Ana tohna u ana thamna u sul nung kahin jui u hi, nangin phatthei neihin bohpeh uvin lang, chul louva, mang louva, anung ahin jui peh uva, mabana jong, hisanga thupi jo, loupi jo, ana tohdoh theina diuvin, hiche tunia ka sopi ho thum eidalha tasa ho, kahin sunnau, kahin geldohnau hi, na phatthei bohna hijo hen. Pakai hingjing ka Pathen, insung mite bou hilouvin, asopi sanggam hon ahin sun ban uva, tuni hilai hung khom ho jouse jong hiche ka sopi ho, nute ho thum, ahinkho nilhinga ana che tasa ka lah uva, mel mu ding um talou. Amaho jong kahin sun tah chet chet uvin kahin geldoh uvin ahi. Pakai hingjing ka Pathen, ka kiloikhomnau hin seihoitu, hin soitu hung hihen lang. Hiche kahin sunnauva kona hi, Songpi area Kuki Women Union hi, hatna thah kahin nei uva, lungsetna thah, ngailutna thah, homthona thah kahin nei theina diuvin, asulnung juitute na phattheibohna kahin thumpi ahi. Insung nangman lhamonna pen lang, atu achate ho damsotna nangman pen lang, amaho thalheng thei ding le amaho sulnung sui thei a natong thei dinga jong, gamsung ngailutna, nangma ngailutna, nangin phatthei naboh ding kahin thumpi ahi. Ijakai namin loupina hihen, Pakai Jesu Christa namin thenga na koma kan thum hi. Amen. Vahchoi la sa dinga, program a ni min chu, Golhang Letminhao kan gang ti jang ECA na ko tin. Jou le phat khat, season khat kha na taona i ko diu. Kei kon dau hun hung kichai ding ahi e, Golhang Letminhao na ko tin. Galjona la ken kasa, mi hampha penpen kahi. Pakai chu kei dingin kiselna ka kulpi, ka songpi le ijakai, ijakai ahi e. Kijatna le kichatna khopi hui nung jongle, Pakai chu kei dingin ka kiselna ahi. Pakai anga kei lam inge, Pakai anga kei lam inge, lam, lam, lam inge a anga. Kum ging le khut bet ka thu, lam, lam, lam inge a anga. Kum ging le khut bet ka thu, lam, lam, lam inge a anga. Satan gal ka jona, chonset gal ka jona. Thina lam ka jot laiya, ngailutna ei musah. A khut in ei kaithouvin, zalenna ei pe e. Tum gin tum in Pakai anga kei lam inge, Pakai anga kei lam inge, Pakai anga kei lam inge, lam, lam, lam inge a anga. Tum ging le khut bet ka thu, lam, lam, lam inge a anga. Tum ging le khut bet ka thu, lam, lam, lam inge a anga. Pakai kom i lhun teng, ama toh tonsotna cheng khom ta ding, sun le jan um talou. Gilkel dangchah um talou, kal le mal um talou. Lui gal gam nung kal hun ding keima lam inge, Pakai anga kei lam inge, Pakai anga kei lam inge, lam, lam, lam inge a anga. Tum ging le khut bet ka thu, lam, lam, lam inge a anga. Tum ging le khut bet ka thu, lam, lam, lam inge a anga. Ka kipah e, loupina Pathen chang tahen. Golhang Letminhao. Messi uva Pathen vahchoi la sa thei. I lhang sung uva golhang hoitah inei u hi i vangpha uvin, ama jong Pathen in tamtah in phatthei boh hen lang. Tua hi polanga program hin alai ahin, kigot vang lah ahi a chu, Mercy i sah lou diu, kigot jouse i tolhah diu ahi ti chu mipi koma temna le taona kan nei ahi e. I phat khat khana hung hi ding ahitan, Upa Songlal S Molhoi ECA chairman hin tin, first season a keiman conduct kan puhna, bolkhel, bolhinglel um ahile, mipi jousen nei ngaidam tin ngaidam kahin thum in, tuin phat khat khana taona mang ding Upa Sunglal, amun lou din kahin thum e. Amen. Pathen lungsetna jal in phat bi khat chai thei ding a i um thei tah jeh uvin, Pathen koma kipa thuseina taona mang ute. O loupi pen, Hallelujah, ka Pakai hatchungnung Nazareth Jesu. Na phattheibohna le na lungsetna kidang tah neisan u chun Pakai. Ka program te ho hi nangma in phat bul a kipan in na lhagao vin eipui u chun. Phat bi khat cha la thei dinga nangma nei koi kit tah jeh uvin. Na phatna ho jal in na min loupi thangvah in na koma kipa thu kasei ahi. Pakai, tua hi ka phat ho hi abana hung chal kit nalai ding kahiuvin. Hiche phat bi kanei sung uva hin mihem hin nan seikhel bolkhel tamtah um thei ahi. Lungset tah in nei ngaidam in na koma ngaidam kathum ahi. Ka maban hinkho ding uva ka lungset nalai ding uva nangma neipui tou peh nalai uva. Na lhagao va eiumpi ding uvin, loupina jouse nangma hung sanga kathumna phatthei eibohpi dingin, eihuhhingpu hatchungnung ka Pakai u Jesu Christa min in na koma katao u ahi. Phat dan khat eichaisah u Pa Pathen thangvahna kahin pe. Chule mun le jang kitol dan ho, dan khat na lamin kaipeh u. Conductor pan ahin seitan, bonchauva Jesu in uva ihet cheh tah ding jong tahsan aumin. Adan nina phat ilhun lou toh kilhonin, ima jouse thensona, kol thensona. Pakai a jana chang Upa Seikholen, Sopi KCC. Aman thensona kin ho eibolpeh jou teng uleh, adan ni channa ikimanchah diu program ho simdohna hin mangin katin, jou teng le abancha in chal ding tan tin tuin Upa Seikholen, kol thensona phat mang dingin ama phat kahin pe. Tuni khu nisim 15, alha 12, kum 2019 nikho hin, keima Upa Seikholen in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin Pathen loupi kiphondohna dia ikikhopnau in hi thensona kaphongdoh tan ahi. Pathen henga kipa thuseina taona chomcha hin mang e. Jing ka Pa u Pathen, hiti chan nangin namite nahin kithopi a, mani pui uva, tahsa jong nina mu thei melchihna ho boldoh thei a nikoi jeh u. Naphatna ho kamu uvin nakoma kipa thu kahin lhun masa uvin ahi. Tahsa mihem a hing nalai kahi jeh uvin, achesa mol ana lepsa kahinkhote ho kangaito ji teng uleh, tahsa lamdol a jong lunghemna le lunghalna, leiset mihem hinkhoa um jongle tuni nikho hin Pakai, hichan geiya nathupi thon lou ahi hi nangma lim kimuchetna, hetchetna asoh theina dingin, kin loupi tah neimusah u kipa thusei puma, abana jong kahung chalbe nadiuva, akimangcha ding ho jouse, ahin mipi ho jouse, nang lhagao vin neimangcha uva kin gon kagon ho hin neijosah diuvin kataovin ahi. Pakai hingjing Pathen, malam hinkhoa jong hisanga hatjo theina dinga tunia kabol u hi, kakeng chot u tobang ahiloule kakipatnau kalbi tobanga kahetdoh theina diuvin, nalhagao houpina jong ngaichan avel in kahung tao jo ahi. Ikin nang loupina changin nachaten tahsa lhagao a kalsena hatna kanei jo theina dingun, phat ho hin keiho jouse nakhut a hin kivopsah in, Pakai Jesu Christa mina nakoma katao ahi. Kol thensona, chule phat ho jouse Pathen khut a vopsahna inei peh uvin, ama chunga kipa thu iphong uvin. Tolthei Haosapi nute kilaikhomna phat sottah, advice la panga pan ana la jing. Na o, kouna o hi najah le, hiche langa hin nute hon amaho lah a tou dingin nahin ngaicha uve. Bible chang hin sei, mun khat mun ni kahin simdoh nomin, koi teng le i program u hi kahin simdoh ding ahin, lemna thusei ding ahile Nu Nemjava Songpi Area KWE President ama lang kibosan ning henlang. Bible chang seidoh nom u chu hi ahile, Psalm 20 chang 7 na hin, mi abang kimkhat chu sakol ho pouvin kisonna anei jin, keiho vang Pakai Pathen mina kisun kahiuve. Exodus bung 17 chang 15 na chu ivet kit na ahile, Hichun Mosi in maicham asemin, hiche maicham in chu Pakai chu kaponlap tin asah tai. Pathen in isimdoh u athutheng ho ichan cheh uva dingin tunin eiho a dingin jong mantam tah eisopeh diuvin Pathen koma itaovin ahi. Program ho hin sim tang kate. Program jong hi tua iche jing lai phat uvin hin pan jing in katin, abul ahilouleh abonchan keiya chu nohphah ding ahin. Lemna thusei ding chu Nu Nemjava Songpi Area KWU President ahitan, ama akichai chai le vahchoi la Songpi Khonui UPC houbung mite hon Pathen vahchoi la isahpeh diu. Amahon asah jou tengle Songpi Area KWU thusim sei ding Nu Phakhulam founder. Aban tengle maicham semna hung um intin, alan ding hi Upa T Jamdun, Advisor, KWU Songpi Area. Hiche maicham semna phat akichai tengle vahchoi la Pa Boijang, Secretary, Khuga hung hintin, aban tengle houlimna SAC, SAD, KKL, Transport Songpi Area. Vahchoi la nungah Chinchoihoi, S Muhoi, UPC. Aban a KWU thusim sei ding chu hung um kit in Nu Hatkholam KWU President CCPur. Aban tengle kipa thilpha bolna Nu Lamkhotin, Secretary, KWU Songpi Area. Vahchoi la mipi latha number 70. Kipa thuseina Nu Lhingneichong, Vice President, KWU Songpi Area. Kikhenna le chadon taona Pa Lendingkhup, TZP ECA Chairman. Hiche chu i program ding hintin, akikah la phat dungjuiya kikhel ima um jongle, hiche chu ihet kim ding hintin, tuin Chairperson Nu Lemna thusei dingin kou tante. Hallelujah! Pathen loupina chang tahen. Tuni nikho mitmu lou program na kigong ho Pathen in damsel cha in nikho le phat ho eilhunsah uvin, tuni nikho a hiche lai program subulhit dinga pan hin la, alen a pat na aneo chan gei ahung ho jouse nabonchau chunga kipa thu lhun in, Pathen nangho jal in kahin thangvah in, kajana salam kahin peuve. Pathen in nabonchauvin phattheina boh soh kei tauhen. Tuni nikho hi kangaito ahile, keiho Songpi area nute lamkai ho hi thusei thei, lasa thei jong kaum pouvin, ahivangin tunia program kigotna a min chong ho jouse in jong pan nahin lah uva, hall sa ding hihen lang ahilouleh sanglang hihen lang, ahilouleh panmun, kahin minphah na ho jouse a jong nahon pan nahin lah uva, chule area sunga gari nei ho jouse in jong pan ahin lah a, mipi ho jouse eihin puikhompi uva, agari te ho ahin todoh uva, tunia mipi hijat hi, hilai muna hi Pathen loupina phongdoh ding le domsang dinga eihin puilutpi u gari nei ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, chule anina a, tunia hung kalson sopi u le nao ho jouse nabonchau chunga kipa thu avel vel in kahin sei kit in, mihem akihin, natouna diuva loma katousah lou jong um maithei. Ahilouleh kalem ding bong uva jong kalem khah lou jong um maithei. Hiche jouse chu Pathen mina ikingaidam uva, ibolkhel itohkhel ho jouse Pathen mina ikingaidam uva, maban hinkho a hi ibolkhel ho jouse ibol phatdoh uva, ahilouleh maban hinkho a hi aphacha cheh cheh iboldoh joh theina diuvin, ibonchauvin alen a pat aneo chan gei hi imopoh nau ahi ti joh hi kahin seidoh nomin, tunia keima alhasam pen hijongleng, tuni nikho a hung ho jouse lemna le kajana a phat chomkhat kahin seina hichan chu hitan tin, kakipah in, kaseikhel kasei valam le kingaidam u ti isei khah ho, imalam hinkho uva Pathen in achate ho jouse lhagao va ama loupina domsang dingin phatthei eiboh tauhen, kakipah e chan. Area chairperson nu a konin kilom tah in lemna thuseina in ngaikha tauvin. Tuna phone la sa bong din. Songpi Khulu UPC houbung mite hon Pathen vahchoi la sah diu ahin. Chikah la ama hung kigong jing uvin tin, Vasoila Pa Boijang kitina hi. Jangminlal le aloi ho in, Pu Chonpa chonna kona amahon lam vetsahna hin nei diu ahi. Tuin Vasoila sa dingin Songpi Kului houbung mite ho phat in taute. Songpi Area KWU thusim sei dinga hi Nu Phakulam, founder chair, founder member ahin, aman Pathen a kona ngansena chan dungjuiya hiche kiphutdohna thusim hin sei intin, ama kichai teng le hin maicham semna phat hung che ding ahin, tuin Nu Phakulam phat mang dingin ikou tauve. Hallelujah, Pakai aphai. Phat jousen. Pakai chu loupina dong tahen. Ka kipah tange ve, lhandampu chonnem tah mi lungset in ijat ni puikhom kit uvin Pathen ka thangvah. Amen. Tunin hiche hung kiphutdoh thusei thei dinga hinna ka Pathen eipeh nalai jeh in loupi chungnung Pathen min loupi sangtah ka thangvah nahi. Ka kipah e. Kalung alhasam tuchung kavei, kadammo in, ka memory ahung boi in. I kati dem ti kakigel. Pathen khut a kapeh u. Tun ka. Hiche Songpi area hi, ahung kibol masang a hi. 77 a hi kei Pathen lampi a kana taopeh ahitai. Nute ho namanchah louva nai la, mu chi mang da tai kati, nabana lampi a jong kahung tao nai la. Phat chomkhat jong 73 hin. Helhing kilhahna ding lampi nu, Thangpaolo nu kilhahna ding. Lamkai chin khu ahung. Phalam chin yan cho jin. Sangha muna jong lamkai ana pen, member ana pen ding. Hilanga jong lam ble ni ada nan pu ding, taona nan lamkai ding ahi kati, atin. Ana van kipui na hung. Helhing lhan nu. Kapa u koma jong Khulen pa kalah ding, kalah lou ding mo kati le. La u atin kalah. Kaphei che uvin. Mo lhana katin. Nupi ho katin pan ta. Lam ble ni dai dang a bol ding kati le. Ajeh chu thunei la nei tam besan pasal ho hi. Kalung a thui chim. Gangpijang nupi ho len khomna ka khomna la a khun kasin. Tu Pathen ni le, tu Thangchan ni le nampi taona bol u te kati le. Vo kipa so ke. Thangchang hung tan. Lam le na nupi tamtah nin jin. Songpi a ho toh katao u. Ai, Songpi ma katin, Gangpijang ho toh katao u. Akin a ding lamlen kan bol le ka, mi kan hesa tan, mi hung tam mama tan, lei le van sem Pathen kathangvah e. Chulai chun thu khat sei kate. Kapa u koma hi, insa Pakai pan lou le, insa ho pan na bei ahi. Khonga Pakai pan lou le, khonga ho pan na bei ahi pa. Jangkholen pa, nampi hi lo ding ham. Pasal hon pan la vin lang, taona i bol u le muchi gamna khan hung um ding ahi kati. Kasei sei jeng a ve khat ni kum khat ni phai langa ti nang thu ni. Nupi ho kihouto na va mun tina hi ati nupi ho mo kati la. Phai langa kati la nang sei bang mo sei ve ati. Pathen lhagao ni hi asa hoi bo kati. Uchi va Songpi a da taona lamkai da hung seo ding. Kala tan. Ve khat na hung kitao tan. Ave ni. Tua hi keima tamtah Songpi area kati ve ho kin khu gam gam chunga lai gam masai mi a hung pe ho hin. Lam le ni da da hung pe va hin. Phat chomkhat a keima Songpi area kati ahin. Hichun taona hung kimang in la. Lhako lang kang kan man tan taona Pathen lhagao na tong mama na hin. Lhako lang hung kimang hin Bible in houpi tan. Tohkhompi ho, alo, tohkhompi kata. Taokhompi ho thanop dan. Apil thei dan ho, alunglut dan ho chu kan mu tan. Vatin Bible in. Na mina thilha ka nodoh a, bolmo kidang ka bol a ta, damun jun ho. Pakai koma complain na bol uva. Pakai in. Nangho chonset bolte ho koi nahi kahe pouve, kapa vei lama damun a ti taona ti ti Bible chang ti ti tu pi pi jeng. Tua tin ken jong member kan lhang tan. Kum khat lhing ya lhang lom keima tang kan ni pun. Member kan lhang tan. Ati ka taona lhang na tohkhompi hon. Nampi kem kisu na khat bol u ta. Ajeh chu, hiche ho, atao ho chu kamo poi kan ti heta chu. Pathen angsunga ima kei kong chan di kan ti heta chu. Hiche ho hi, huhhingna thu a chan lou uva le, huhhingna Lhagao Theng chonset ngaidamna chan lou uva le. Pakai a ngai kei kamo chan di ti hi kong kigel u atan. Kiphalam chim ka sing kai le, bol u te hong kipan, bol u te, bol u te ti. Amun jong chu lam lian ya, adei sa so kei. Tun jong tohkhompi hon. Kanunga natong ho loi, kasei nom kha chu. Mi khat ma tang ha pang pang hi ven. Kaloi ho jousen lam lian a kem bol dia tin ken kiva to nu ni ko lam ho loi ko a jao na thei dinga. Lam lian a kibol lang jao pouvin ta katin. Kei thu ta tin, Songpi katin, Songpi kabol kibol. Pathen ni khat ni kathilto hi kidang thu a. Songpi tenin kouvin houbung hon. Chairman nu Helhing toh kache hon. Secretary chu kari U Thong ho loi nu, monu chu ahi. Kati u le happy. Cheu te kati le, he te kong nom e. Atin bol nom mo kati. Hita secretary a hung nom lou nahi. Aboi chu ahi ana kei chu isei pi lou. Kei le he chu katong tan. Committee member jousen question ahin bol tauve. Lei le van sempa Pathen kathangvah a, last nan secretary pan question ahin bol kidang tah. Tuni nute pate hon gel u hitin adonbut diu ham. Secretary pa last in nahung ding don. Nangho hi mission jin nei ve, politician nei vam in ti diu. Ipi nadonbut diu ham pate ho, nute ho, igel uvin. Kei jong kadindoh jing. Keiho hi politician jong kahi pouve, mission jin jong kahi pouve. Inam u manthah ding phat na taona kiman lou le, nam hi hung boi ding ahi ti kahet jeh uva katao tao le. Phat chomkhat lha ko lang val kahung tao jou uva hi. Bible hi kin ihoupi pi phat na, kaloi ho hi, hinna neilouvin, tolson hin kin lou neilouvin, thina nei le. Mo kachan ding kahin kigel o tan. Ijeh chun kisuhna kem khat neibol diu ham kati le. Anom soh kei uvin. Kaloi hon lam vena bol te tin keima chang lai kei thua kahung kibol ahin kati le. Hitia chu thong ho vang ding don lunghang chu nadau talou ha. Nangho bol ding se, nangho nakithopi ding se uva. Hitabanga chu mi question nabol u ham atin. Pu Thong hung lunghang nai le, chutin program kahin semna lam lei le van sempa ka Pathen kathangvah. Kakhohsah pen nu ahi na katia kati kisan jong hung pu. Kaloinu kati uva kei sanga adon adon nalai. Ahivang kani ngai mong mong ngai, kanu le kapa toh ni kilungset na le kin jong mai kani lungset mong mong. Ajou khat le chonset ngai jamna tolson hin kin lou neilou um khante kati chu kapu ne ja kadim gun te le kamu kaha ti behseh khan kamu nung nante. Nang mo nung. Neo ko nang kakhohsah ja sungpi kati e nung tete le katang jao tapoi. Ahivang boi kon chun, heu kona chapang kem kabol. Nikhat ni kakihou hon, neo ko nang kakhohsah ja chan gam kabol. Nang jao tete, ipi ti kahung a chapang kem a. Speaker pan hunin nakiman nan ta nang pan de, pan silo na tu de kati na hung tan, Pathen kathangvah. Ama hung kipah mama jing. Hiche chu ahi. Hichea chu, kei hung kipan. Abana chu, nute hon, ahipoi, abang nang abang lamkai nu, pate kem jong bol te tin, nanop vang kati le hinge tin, ikhan ni lhan te lian si kabol sam. Pate hung kipah uvin, nupa kem ibol diu ve hen ti kit uvin. Nupa kem hung kibol kit uvin. Abana, chate kem le, khanglai kem nin kakichu chu, ahivanga tohkhompi ho chu tam ding nai la. Amaho thu in chate kem hung kibol in. Abana, khanglai kem dingin boi in la tan, sisi phal la jou tin, lamlen a khanglai kem kibol, kem nga kibol an. Vai lhagao chan hu i ngam lam ti kangaito la, Pathen kathangvah na hi a. Kem hoi, divide la hoi mo bol bol bol. Pohnatna, lhagao a pohnatna lou le, phatchom lou ahi. Pathen kathangvah na, hiti chun katong ta. Kem kabol jeh uvin, poisa naja, naja kanen. Kahi a long long jing kakap kap jing, Pathen koma Pakai nang nei manchah lou ham, ipi ti ham katin. Katao jing na vang kakipah lou a thou thou jing. Vei khat ni, lamlen a nute kem kabol uvin. Nupa kem te, nute kem ta. Nupa kem hi, asate nupa hung in, speaker pa koma. Ale pu, pa thununna kathoh lai in tin nahet ham kati le. Ken jong hahsan kahi sa e ti chu, sot a kahi sa e ti. Ai pu in ji doh pi o kati le, kabai hat te he ti. Ati tin. Kem ti khan hin, kati sun chin ko koma kati. U Thojam loinu koma. Nao, hiche la hi nahet nam mo kati le. He phalam. Ke la bu am ye tin. Mo nao in pio kati le kaban. Alon hiche kithei lou hil ding lou. Ajing in, le jing in, ching lou mi ti ti lom chu man pu, an pu. Jong, alhung, hiche nasa thiam kati le, hinge tin, ihil teitei kata thing kadu le ta, thing lom chu kalapi, lom thum chu kalapi, kakisun hi sa. Hiche la kahin sa tin, pa thununna kathoh lai jin, lhaset lon hi ni, tinin kalong ji, ka Kahethem ngaipoi, kapa hepina. Thununna lou lou, kulai ta tu kahipoi, kapenna lal thisan ahi. Hiche kansah tin tong kipa don. Akase chu koni pa tabang hi hon ahi tola, ko kasa tapoi. Kan pohna chu nampi hi Pathen lhagao in semphat lou uva le, semphat jou lou ding ahi chu. Vision ahi jeng in ahi. Hiche, camp kabol jeh uvin, sangam muna toh khompi hon. Border tani tini pho pho jeng uve. Lhagao mangthai hon hinna nei lang, tahsan chate hon gapha iso ding u chu. Huhhingna changsa mite hon gapha iso ding u chu. Inam sung uva, insung uva, Pathen dei ahi katin. Ngalou ba kam le. Keima kibol jeh tin. Peikha ni ahung. Tunin. Hung kap tauve. Kei. Hahsa kasa kapa. Hiche hi kanga kahile, gamsung iti ding ham ti. Amaho koma kasei nom poi ka vision ahi a. Pathen in eimanchah ta le hiche katoh pa kala. Songpi a da jong Pathen lungsetna hung kichang in tin. Inchen khosa nan le ti don jong le. Lhagao lam na tahsa lam jong le. Hung kikhangtou ta. Mi hung kiphalom dede tante ti kan kigel lai tan. Sangam muna lam toh khompi ho loi hung ding. Hung kap ding. Hung kapna diu ti pian camp ho kabol ji vang hung kap vang. Pathen kathangvah na. Jong kakap na. Ichi ni chun. Kakap pen kakap na. Pakai na lunglhai ding nam chi. Ita ponge. Kum ja nam kha chunga kalha sin kan ngaidam na vang kum ni lam ve men lai a. Kan ngaidam tan ve ka ve. Tilkhou na sing a kati la ka keu. Ka ve si tua ke tu tu jeng tan. Icha tu. Katapa na ko jeng lim kasa dan. Kinai ta tu. Nilhah a kho hung nei kim na khulai lang kati la hung. Imu jong imu talou, apa jong imu he. Apan le macha sei ngam lou. Anu jana sa than anu ti ta ta ka ling nei kim ta imu so ta ya tu. Chu ti ta te. Henu, lum na ke jo no ta te henu te. He, na pa koma lum pung, nang koma kang de he kati. Ka lum pung. Katapa dang ku yin. Pathen na mang tan. Houlim abol chu. Ipi tama se. Kati chung hoi ka kata keng hoi mi pi. A houlim bol chu ka bol le. Bol a ka nau ka lungdim sa am ti hi. Kang kigel don. Kang kipah doh ta. Boi. Ka kipah behseh ka nau. Na pa koma ka lupna ti tan boi kati le hi nge nu atin kati tan. Sangam muna ho vang chu. Ka mihem lung tong te kong do khan tin sot ta kan. Aji te ken ka pon ne tin lhagao mangthai a hin. Hiche question chu, ajo chu kasei ta mo, kahil tin ta mo. No, hi mission gym nei ve, politician nei ve mata hi. Kahil tin ta. Kahil tin ta. Hallelujah, Pathen kathangvah na. Na hita chu Pathen na hung kitoh toh le gamsung hi. Lhagao thua jong tahsa thua jong kikhangtou tante ti kakipana pen ahi. Tuni na kitin, hiche area a lamkai ho koma kasei nom. Lungneo hih uvin Pathen sum uvin. Kei ban, ajan ajan a question kibol a, ajan ajan a kol kibol. Kouna kipe pe jing ahi. Ahivangin Pathen lam kavet jeh a chu lhagao mangthai ho hiti le namsung hi sudiam dam. Min hinna nia, lhagao hinna nia. I namsung kitahna hin koi man ding ti bou bou chu. Kingailutna hin koi man ding ti bou chu. Ka vision ahi chu tin. Kun tabang iti ho na iti ho na ko ka support. Hichu ta ka nunga natong ho loi. Bei khat jong achang din ka houlim tin. Na kichat lou diu ahi. Pathen joh ding uvin. Pathen na katoh kon, katoh kangah kon. Sese dia tang ilang. Tunin member ho sesen. Lunglut tah in, nan sunga naji toh boina, nacha toh boina, nahoubung toh boina, gamsung toh boina jong tin, nalung u neosah hih uvin, Jesu bou ve uvin. Jesu lungdei lam bol nai uva, Jesu huhhingna thupha, mi nanei na ding, nagel uva nai le, Pathen nakithopi pi ding, nadinpi pi ding uva ahi. Hiche hi, tahsa jong in chendoh nai hin, lhagao a jong in hin nai hi. Mihem in, huhhingna nei ta koi ham, bucha ding, koi ham. Mi thil gu dang dang a, mi thil mi ne, mi nga gu a gu ta ba jo jo jo. Nam sung hi, te sung pi da ti ti. Mi se na ma mi ta la ma mi ta. Mi chi ja chu, tan ha lan la no. Pakai hatna sung uvin lang. La kan sa de ha. Thu ka sei ding ma, kan ma ka thei di tan. A di din, naote hon. Pakai lam jeng bou ve ven lang. Vui hung na thu hi ti la. Houbung tina. I kikhom ve. Pathen ni si man ve. Ahivangin. Huhhingna di ta tonsot hin pen lou ni hi, i houbung jouse va lhom ding ahi. Na kipe vang Pathen tha na manchah kit diu ahi. Peugal nisa ka lungsunga hung vata, e lungmong ama lam jon dingin ka dan a kipana hung Pa thununna pa tumo sonung. He Pa thununna ka thola jin. Lhaset lolhin ni tinin ka long jin. Ka hethem ngai pon ka Pa hepina. E thununna la lou ko lai ta chu ka hi pon. He ka penna lal thisan na hi chonset bol jing nga ka um ding ham. Ka thununna ka thumo sonun. Hallelujah, ka kipah e. Tunin ka kipah e, ma kham jong le ti, nute hon. Kichi vane ko ka kipah, ka tan Pathen ko. Member hon, jong sang ta. Kipa me, area nute kiloikhomna thusim. Sovin alung le tunia hi, kilom lonna thei, kakana thei, kipana thei, tamtah i ngaidoh diu ahin. Ahinla, Sovin amin lou, amin jou tapon. Nute kiloikhomna hin, jochana ahin bol u ahin. Ngaithem u hitin, a founder ho houlim vang hi a le, Jubilee kiti chu sot ji ahitan. Hia chu tah tabang chu hiding mong ahi ti, i nop diu angai tai. Tua hi kum 25 alhing tai ti Pakai Pathen anga kipana maicham committee member ho a konin, simna hung um ding ahin, chi bol ding dan hi, maicham themsuh hin Upa T Jamlun advisor ama hung pang ding ahin, maicham hi hung kidong lou ding ahin, laiya nute hon akoi hui hi ding ahin, amavang koi hijongle, ken jong maicham simna chun kajo kham chan kakoi nom e ti ho jouse jong, akoi thei ding ahi. Hichu hung hin tin. Tuin, hiche phat mang ding chun Upa T Jamlun ama phat ding kitaute. Ipi jongle, chot chot in anga u tina mi maicham koi nom atam jin, neo le jongle. Kipah le jing e, program aban ban chan in tol un ken jong. Tunia, chulai muna kahung ding theina. Kipa thu neocha seiyin katin, Songpi area Kuki Women Union hoa konin, tunia maicham lhan dinga eigun jiu namo chunga kipa thu kahin seiyin, Pathen minin. Thu jong tampi sei pou tin, iphat nung sot thim tan. Kum 25 chan ihin pui jing u Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Lunghel jong aumin, lhaset jong aumin, kipa jong aumin ahi. Hijeh chun tunin kum 25 lhinna Jubilee dam le bitna inei theinau chunga tuni ithupiu hi A Pathen u, A Pathen u Pakai kha nam mite chu anunnom, nunnom ahiuve. Pakai in agol u dinga lhendoh mite chu anunnom e ti tuni Thupi mangcha a Jubilee iman nau le thupi mangcha a maicham isim na diuva, amasan Pathen loupina chang hen lang. Tunin keima Pakai lhasapa Upa Jamlun jong hi hiche maicham phunga hung ding ding kahi ta, ahile Pathen in keima jong eisutheng intin, kakam le kalei jong eisutheng dingin Pathen henga kakilhan ahi. Chule sum le pai jong hi leiset government te sem ahi jeh in, thenna le thenlouna lah a lut hijongle tunia maicham a hung lut ahi jeh in, Pathen in sutheng dingin Pathen henga katao e. Kakilhan chun, tuni kum 2019 tuni chan tah hin, Songpi area nute hon an bol taona hin man uva, tuni chan a ihung kal lhah nauva, 25 damsel a ihin puipau henga kipa thu iseina ban uva, 25 ma ihin pui uva Golden Jubilee ihung lhun theina diu Pathen henga vang thumna ikiti ding ham, maicham semna inei ding pau hi Pathen in eihetpeh na diuvin, Pathen in tunia imaicham sem u hi Noah maicham alunglhai bangin eilunglhaipeh uhen lang. Chule Songpi area nute taokhom ho jong, huhna hilouvin Pakai a kona dindanna, pandanna dingin hiche Jubilee a konin Pathen in agol lon ding, apangna ding eilhangdoh dingin Pa Pathen henga itao e. Hiche ibonchauva imaicham semnau Pakai alunglhaina dingin, Noah maicham alunglhai banga eilunglhaipeh na diuvin, ibonchauva diu tikin, hiche Pakai henga ibonchau dingin, thandoh le hiche maicham taona kahin man ding ahi. Pathen jana ibonchau ding u hite. Hiche maicham a hung kitodoh sum le pai hi Pa Pathen in eilunglhaipeh uvin tin, avan kon hin hongdoh intin, Songpi area nute ho, hiche sanga hatcha cha, gimna hen lang, cholni hen lang, hahsatna dinmun hijongle, Pathen in akithopi theina dingin, hiche maicham a konin, athah in area sung phattheiboh kit tahen. Pathen a taona mang kate. Hallelujah, hallelujah, ka Pa Pathen. Tunin nangma lam hin nga a hung tao thei a, kam ta chu na kom kipa thu sei e. Nehemiah in kulhpi asem phat banga, Songpi area nute hon jong boina le hahsatna lah a kona gim le cholna thoh a pan ana la uva, taona a kona ka area u sem phat am chen, hallelujah, Pakai Pathen namin loupi kathangvah e. Hiche ho jong chu tua mopo hon kum 25 lhinna Silver Jubilee, 25 chan hin pui jiuvin, hing jing Pathen tuni namin loupi kathangvah e. Pakai Pathen tuni hin, ahung hung kit ding mabana jong, nangma phattheibohna kachan na diuva, alungsa kipana maicham kasem bang uva, ahung hung kit dinga jong, napanpina maicham kasem hi, lungset tah a neihetpi ding jong nahe katao kit e. Pakai Pathen, hatchung lungsetna dim, keiho jong semphatna kahin nei theina diuvin, tuni kamaicham hi Pakai nangman lunglhaina le gimnamtui neisanpi ding nahe katao e. Noah Pakai Pathen, leiset a ganhing hitahen lang, mihem hijongle, chila ni dinga kihinsona, nangma nana manchah a, Noah twisang le akichai a akum lhah ni chun, nangma henga maicham ana semin, nangma nalunglhaipi ngeiye ti kaheuvin ahi. Tunin kamaicham u neilunglhaipi uvin lang, athah in neisem kit un lang, nagou lou ding neisem kit tauvin tin, hiche maicham hi nakhut thenga lhanin, Nazareth Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Kipah e, chanchin tin lamkai khona kahin pedoh kit e. Tua hi Pa Boijang kiti mun lou dinga ina seidoh sa bang uvin, Jamin le Lal le aloi ho amaho phat hi ding ahin. Amaho hung kigot jing lai in, hung kigot jing uvin tin, amaho hung kigot jing lai uvin. Kum 25 lhinna, Songpi area nute kiloikhomna hi committee ho kapahcha mama, phal jong aphal thei uvin. Lung jong akilungto uvin. Abol khel uva jong la phal uvin, abol khah jong la phal uvin. Chuti phal jeng u ahi. Hia hi, hetjingna song jong itundoh tauva, maicham jong iluidoh jou tauva ahile tuna hi. Kei jong amaho lah a vel khat hina in, thuguh khat kahin seidoh nom e, thugil khat. Hichu ipi ham itile, salah lah hi ipi sa tui nasahpi nom uvem ti hi hin dong leng, din donbut uleh chun, abangin sasung hinte nati mai thei uve. Abangin imu hinte nati diu ahi. Imu jong hi vacha lah a, alen alen. Eiho sang sang a jong sang jo. Asa jong hi kg 1 na, 600 alhinna jong hi sot nei tan, tua 1000 deh a lhing mai thei tan. Imu hilou ahile sasung hinte jong nati mai thei u. Ahilou ahile adang dang jong nati mai thei u ahi. Ahivangin la salah lah a satui pen chu khat aum in ahi. Aban teng le a result chu sei nailou ding. Song kiphut lah lah a, song kiphut mantam pen, atui pen hi ipi ham ti jong chu sei kit u ahi. Abangin golden, silver nati mai thei, ahilou ahile, kakoma kiphut chu nom pen jong nati mai thei ahi. Ahinla anom pen, atui pen chu ipi ham ti jong chu tunia hi iseidoh diu ahite. Satui pen chu imu jong ahipon, sachu jong ahipon, bongsa, vohsa, asa jong ahi deh poi. Ahivanga salah lah a satui pen chu naopui sathao khu satui pen ahi. Dih nom. Dih henlang dih hijongle, ana gel le chun, dih nasahna um deh, um thotho deh ahi. Thina kibouna jong ahipon, phatthei bohna jal a, kipah tah a kisatha ahin, satui pen ahi. Abana, song lah lah a mantam pen, Jubilee lah lah a mantam pen, atui pen chu taokhomna Jubilee song kidoh hi, amantam pen le atui pen ahi. Ipi jeh ham itile, Pakai lhacha hon eihil jiuvin, taona kiti hi Pathen toh kihouna ati ahi. Kum 25 Pathen toh ikihounau hi, tunin ahetjingna song idoh tauvin, amelchihna hitan, ilhangsung uva Pathen in cha le naote officer tamtah ahin peh diu, nei le gou sana dangka a tamtah phatthei bohna ihin peh diu ahi ti tunia itahsan diu, inop diu, ikinep diuvin kahin tem uve. Chuchu hitante. Tuin cultural show akitin, amahon ipi lam chu bol u ham jong chu, aning kahepon, hijongle lamkai hon bol jang khel ding ahi ti diu chun tun amaho aphat kilo dingin kahin kou e. Abana hi houlimna area chief ho hung hi ding, aban teng le SADA ho, aban teng le KKL tia chu hung kitol ding ahin. Ilang sung uva sun le gin um cheh ahi jeh u chun, tulai kikhopna dunga thusei dan jong het diu, hetsa ahin. Eiho seisei jong ngaipon, achom masao jong hetsa u ahin, thusei them gancha jong hung dingdoh ding ahiuvin. Changlhah ti jong umlouvin amaho hung kitol jeng ding ahin tin. Amasapen in Chief Association ho, amaho kisei teng le SADA ho hin tin. SADA ho kisei teng le KKL ho. Hiche kah lai jong chun area nute dei dungjuiyin, KKL ho kisei phat le nungah Lamneilhing in Jubilee la chu insahpeh kit u le atiuve. Jaum tah area KW Songpi ho lamkaina a, tunia Pathen ni hijongle, anikho ni chatna, hitobang phat pha imu thei jeh uvin, nangho jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Amasa in tunia kin thempu a eihung panpi u, chuteng le area a haosa, chuteng le nu le pate tuna hung ho, chutah le KW Songpi area, chuteng le KW President Churachandpur. Ama jong program a min chung ahi jeh uvin, ahung lou kahepon. Hichun nabonchauvin Songpi Area Chief Association minin kajana salam kahin pe ahi. Tuni hin conduct pa in sotpi sei ding ti ham, chomcha sei ding ti ham, amasangin themkhat ahin seilou tan. Ipi chu jongle kasot seilou ding ahi. KW Churachandpur in tarik 10 in loupi tah in amangin, KW Songpi in tuni nikho tarik 15, 1993 a kipatsa taona a, alhaseh le tarik 15 ana man jing u chu, tuni ani theng ni toh kitoh khal khal ahi jeh jonga chu tunia hi ina man u ahin, kakipah in, nabol hoi uvin, Songpi area nute ho chunga avelin kipa thu kahin phong in ahi. Chule, 1993 a kipatsa lamkai ana pang ho, founder member ho houlimna jong chu pohna nomtah, moltah a hung kipan, akum akum a, aphatna phatna election hung kibol a, lamkai hung kilheng a, kum 25 chan a boilou beh a lamkai hung um ho, chuteng le Jubilee kum a lamkai a hung pang ho adeh deh in, navang u apha in, Jubilee kum a lamkai a hung pang ho jouse jong naphal soh kei uve ti hi, area khel a kan kipa thu kan phon ahi. Tuni nikho a Jubilee thu chungchang ahin, Songpi Area Chief Association ho jong akipan nom mama jengin, hahsat genthei jeh in ima akilolhing jou pon ahile, tuni hin kakiphalam lheh jengin, hijeh chun nute ho, taokhom lamkai ho chunga kiphalamna thu kan phon ahi. Chule, KW Churachandpur, tarik 10 a aman niu jong chun katha anomin kagajauvin, asong hon a patsa a program kichai tokah chu chatlou lou beh a, hall a jong kaum ahi. Kavetna hile, nute ho, numei ho, Hichan gei lom lom a khu khangtou le fel dingin ka gingcha poi. A program gon jong chu akinoh khatcha umlou ahi. Adeh deh in ka ginchat lou ahin. MDC jong Kuki chanu MDC jong thum inei uve. Churachandpur ahin, Tamenglong ahin, chuteng le Chandel ahin. Amaho thum jong chu hung uva ahi. Amaho thum ahoulim uvin. Afel thei kasa mama jeng uvin. Hichan geiya nute ho pan ana lah nau tuna chunga, tuni chan geiya ipankhom nau hi Pakai Pathen in phatthei boh uva ikhantou dan hi kidang kasan ahi. Chule kamanghil theilou khat, nute MDC hall a challenge ahin bol u khat chu tuni chan geiyin kalunga ajing jing jing in. Ahile, 1993 a patsa KWO hung kiphudoh a tuni kum 25 channa a ahitan, ahile, 1993 masanga chu pate hon ipi ana bol u ham ti chu question abol in khatcha adonbut thei pon. 1993 masanga chu lamkai umlou ham? Lamkai aum a le ipi ta Kuki le Naga hi bangsia chu boi thei ham? Hiche langa lamkai chu koi ham tin question ahin bol in ahile, koimacha donbut thei ding aum tapon. Tuni chan geiyin kalungsunga aging jing jing. Hichun 93 a patsa nute ho nahung kipat louva Pathen in ahin bon u, kum 25 chan ahin bon u pa hi kahisap ma ahile, ikhantou dan u hi kidang kasa in, adeh deh in, hichu kaha hetchen pon, tuhin Central langa Kuki CSO jouse tunaicha ahi, khatvei che u ahitan, tua hi che kit diu ahi. Hichea chun sum lhom kei jongle lakh 7 lut ding ahi atiuvin. Hichea jouse jong chu nute ho taona, KWO taona ahi ti tunia hi kaphondoh nom e. Hichun Centenary Guilty State toh ana kisat nau, 1917 a pat a Centenary jong ana mang tauvin. 1917 a patsa chun KWO na um hen lang, Pathen ana bol le, ana bol leu hen. Tua hi ichan ilhun diu ham ti pa hi, Kukite a dinga chanvo khat beh vang chu imu thei diu ahi ti pa hi katahsan in ahi. Hichun tua hi eihon hoilang 1917 mala 1993 a patsa Pathen nute hon ahin botna patsa hi tuni chan geiya ilolhin nau jong hi progress ngainom mama hi. Hichun tua jong hi, Kuki CSO ho Delhi a nivei akouna diu ahitan, che diu ahin, kipah tah khat jong chu Songpi area Chief Association a Secretary pa, Pa Manglal, Vaojang Haosapu in jong Kuki nampi thalhenga Delhi tolpi a chena dinga dangka 20,000 atu ahin, aphat seh le ana minphah u. Jalin jong keiho jouse jong, Songpi area ka kiloikhomna jouse jong tuni chan geiyin boina imacha umlouva, tuni chan geiya kivaihop thei akihi ti jong hi nute ho kahin pachatna kahin phondoh kit ahi. Chule khangdong nungah gollhang thepjilna ho jong aphat seh a, athepjil nau alolhinna diu tia nina minphah nau toh kilhonin tuni hin, mi khat kadindohsah nomin. Hichun Gangpi anga katunu Baby lungset tah in khatvei hung dindoh peh le chun phante. Baby lungset tah in katunu, ama hi Gangpi anga um Pa Jamang le, to to pa. Pa Jamang le Nu Moini akoma tou anu ahin. Ama hi science BSc achai, MSc achai kit, tua hi PhD Delhi a jil e. Area sunga nungah khangdong chapang cha kineppi um ahung pahdoh ding. nute ho taona jeh nagao ahi ti kahin phondoh nom ahi. Adang jong tam um nalai mai thei ahi. Hung um nalai mai thei ahi. Hung um nalai ding ahi. I taonau, i lolhin uva ahile. Hijeh chun, thanglanga, tarik 20 a chu, nute numei, kum 100 lhin alhendoh le mi li alhengdoh ei Churachandpur a. Ahile aphat lhin masang chun mi khat athi in. Ahi chu tarik 20 tah jong chun khat athi kit in. Hia chu mi ni chu hing ahi jeh chun mi ni jong chu kipaman ape kit in. Hia chun tuni hin, Songpi area nute tao hon jong, pate nute ho jong, kum 100 beh damthei, dam dingin jong, damtheina dingin jong taona in min pha lang Songpi area jong hin, minu helou, mipa jong le, kum 100 beh hing, i um thei ding uvin jong tuni hin taona mang hung tete jong hi kasei doh nom in ahi. Tuni hin education langa jong, i khangtou mama uvin, thepna chihna la jong i khangtou uvin, hausatna sum le pai in chen lou chen semna langa jong, 93 a i hin dan u. Ka vetna hile, tu kum 2019 hita, ha khel a kikhel ahi. Hiche jouse hi, nangho taona ahi jeh chun ka kipah uvin, hijeh chun Songpi area ten, nute ho, mabana jong thase lou hel a, i tao diuvin, kahin tem uvin ahi. Chule achaina kasei nom chu, ipi lang hijongle, eiho society a, lamkai committee khat a i pan ahile, kove lou a, akit kilhen ni lou, kilhen phat lou a, ka pang nom ta he, pang ta hi nge, ka tha ase ta e, houbung sung, chuteng le, khosung, area sung, lamkai i kilhen nau ahin, thasetna thu atamjo, agin hi, agin ding hi ka tahsan in ahi. Hijeh chun, MDC ham, ahilou le MLA ham, election ahipoi. Houbung lang side hen lang ipi lang hijongle taona manga election i bol nau hi. Thase pou te. Kove le, akit le, pang ta ponge. Ka pan nom ta poi ti ho hi. Pathen minin seida ti le van ti hi kei ka nom ahi. Pathen phasah ahi ahile, i pan kit diu ahi. Pathen phasah ahi ahile, i tu kit diu ahi. I lhendoh uva jongle tu hi nge ti ho. Kamchang ho hi nei da u tin, Pathen mina i pan kit uva jongle, kipah tah a i toh diu ahi. Pathen mina i khel u jongle, kipah tah a i kichol diu ahi, ti pa hi, ahi, chepi le avan ti hi kei, area sunga ka sei nom khat chu ahi. Hiche chu hin tin tu hin, keiho sung, haosa, kiloikhom hon jong, nute ho, panpi jouna ka nei pouvin, hijeh chun, dahbom khat ka pe nom uve. Hiche dahbom hi, nute ho lamkai koi pen le vang hung lauvin lang, hiche na lah jou jou le, keiho phat chu chaina hung ta le. Kipa umin, nute ho damsot hen lang, khovei, khangvei, Golden Jubilee chan gei mangdoh thei dingin Pathen in, KW Songpi area phattheiboh tahen. Kipa e, chan chu tan. Youth Association Chairman pun kilom tah in phat chomcha khat in thugil tamtah eiseidoh peh uvin, ama chunga kipa thu iphong uve. Kan seisa bang chun lamkai ngen ahin, amaho chunga hi chom le sao koima chan phat atik lou ding, amaho thu thu hi jeng ding ahi, ahet diu hetsa ahi. Tuna banin Sada. Kipa umin. Masapen in kum 25 chan eipuihui uva Pa Pathen chu thangvah in eipeh uvin ahi. Songpi area hin kiloikhomna chom chom um jongle, nute ho hi pachatna sangtah kapen. Ajeh chu ipi ham tile, pate khut noiya, khosa mi khut noiya, min che o tile che, Chi ho tuni na pot thei lou de tile pot thei lou jing dinmun ahiuvin. Ahin atom ngaina jal uvin kum 25 chen hi taokhomna ahin man u hi kagel le pachat um kasa mama jingin. Eiho lhang hi langkhat na ilhasam uvin, ihahsa uvin, ihesoh kei uvin. Hichea thil kho khat chu ahile ipi ham, lamkai ho ding jong anop deh pon. Lhang sunga lamkai po ding jong anom khat cha um ponte. Akah le gelna chang le hin, nute ho koma ngailutna jal a katilkhou nom chu ahile, akah le lamkai hina chang a kei lamkai jeh a mi hi ti hinte ti hi ilunga igelna chang a um in ahi. Thil tamtah kigeldoh jin ahi. Ahinla hiche chu langkhat na eiho lhang keu ahipon. Ichennau, eiho Kuki chate chenna jousea hitobang chu um thotho ahin. Hichea chu lungneo lou hel a, angaina ahin, hiche sempha ding joh a hi keima kakipehdoh angai e ti hi igel uva, taona lampanga nasatah a bana pan ilah be cheh diuva Pakai mina ikitemo u ahi. Chule anina kaseidoh nom chu ipi ham tile, nute ho taona jal hin mihem in vang akihetui pon. Ihet louva thil phalou lhang sunga ahiloule thil ahiloule pachatna ipi ham tamtah vang hi ahoidoh jong um inte ti katahsan ahi. Ajeh chu mihem khat chu ihoidoh tengle akihepon ahi. Ahivanga itaona asangpa Pathen vang chun ahen ahi. Mihem khat chu ama hetlouva ihuhdoh ahile chun aman iseipeh ngal loule hetlou dinmun tobang ahi. Hichea chu nute taona man ho igel ahile, nasa kasan, kineppi um jong kasan, chule pachatna sangtah kapen ahi. Amaho hi gel ahile, adia tua patsa Jubilee, Silver Jubilee mang tauvin. Tua hi pasal ho jousen taokhomna hi iji iji teu isol soh kei diu hi ipanpi nau ahi. Ajeh chu iji iji taona dinga hung kigon a hi nang che thei lou ding kiti kal chu dih talou ahi. Hichea chu iji te ho jouse taona isol ding u, cha vetna jong le vet ding u, natohna jong le chini khoa chu eihon itoh jeng u hi thilpha ahi. Ajeh chu amaho taona jal a lhang sunga khangdong jan ham jong phatthei ichan theiu, lhang sunga boina hahsatna tamtah jong chu i-ondoh theiu ahi. Chule insunga jong phattheina ichan theiu ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Hiche chun eiho dinga itosot nau, nute amachalna ding pen chu pate le chate khut a kingam e ti hi tunia kaseidoh nom ahi. Achaina kaseidoh nom chu, sao sei ding katoh kiphat lam thim in. Kanunga nu hi, kave le kei PS dan in kamdoh kit tai. Leo le kisei sot le. In thim si ken inte. Chuchun, achaina lam ngaito tau hitin. Tuna kasei, achaina kasei nom chu ahile, hitobanga nute hon lhangsung ngailutna le khohsahna jal a hitobanga taona ahin boldoh uva, Silver Jubilee chan ahin ngah ho hi kagel ahile, nute lamkai masa ahin, anukhah ahin, chule tuna hung kalsong jouse amabana ikhantouna diu le ihat be cheh theina diuvin ibonchan pan lakhom u hitin, chule pan ilah lou uva chun lolhing lou ding tina ahin. Tua hi vet ahile hin alhangpia abang le tam behseh lou, abang le lhomcha, chairperson nu hin asei jin. Ase abang le ngah ding tam, mi la kitam ji lou, koiman la jui nom lou ti ho tamtah asei jin. Kanu va hin. Hiche ho jouse chu lamkai tua, hiche keuse chu ahipon, thil dang tamtah jong ahin, lamkai jouse dinmun hiche chu ahibouve. Nangma tom ngai pen pang le chun alampi pi um tante, mihem in lamkai khat kiti hi thil danga chu thil danga hin, taona thudol a hi Pathen phatsah ahin. Hichea chu lunglha lou hel a napan a, lamkai sunga hi itoh molso teitei got ding hi eima mopohna ahi ti pa hi kaseipeh jin, ama jong kipah lheh in, Kipa min tunia isei nom u chan chu hin tin, seikhel lam le kingaidam u tin, isei kha u le Pathen in iboncha imacha theina ding iboncha uvin Pathen bulpi tauhen, kipah e. Pathen vahchoi la sa ding in ikou diu tan tin, ama hung kichai teng le KWU thusim sei dinga Nu Hatkholam kiti hi, ama ahung thei talou jeh chun Nu Hatnei Doungao, founder member KWU CCPur, Social and Cultural Secretary, ama jong kigotsan in umna khan tin tuin, nungah Chinchoihoi ama lasa ding kou tante. Hello, hello. Lalpan min hruai thleng ta, Jubilee hun lawmawm le ropui chu, hlim zai vawrin kan Lalpa len hawng u, i hmang tlang ang u. Ṭhen le rual, u le nau, hrai tin te nen, hlim min ia bang a ropui e. Hallelujah.